Phung kaham jotono no. Tini ang ma bachama ang hinkhe miya horo Madam PK Jamatia ni kok khwnainai ma bachakha. Tini ang sana muchungma hinkhe mose. Last 10 years ang practically kaisa leadership tamo no study khlaina thang tini o. Ang kaisa, of course, ang Tripura state ni bagwi no ang amo state nai manliya, tamni ang phatar tongma bagwi no ang phatar ni no ang swrwngkha, phatar no bachakha. Puila ang state level ni leader wngkha, aboni pore North East ni leader wngkha, aboni pore national wngkha. Ang tabuk North East ni kaini jagao ang vice president, kaini organization ni, union ni, national o bo tongkha. Phiyaba akaikha hinwi ang last year o ang sakha. Hinkhe ano hamjagwi nai international ni president bo sakha, "Aijak, nwng hai borok chwng international nango. Hardworking, dedicated, passionate. Nwng hai borok chwng nango, nono ang include khlainai international o." Ang sakha, "Thik ase sir, ang bo akaimale akaikha, tabuk khlainani. Kisa international nobar to maya kho, kisa swrwngwi naiphirano abono bo." Hwnwi nai ang 10 bosoro leadership tamo swrwng tini ang omo se jora position o sogwikha. Chikon mikon khlai phino struggle khlainai. Tei kaisa good quality of a leader tamo abono kisisa ang study khainai rutugwi mankha. Baksa baksa wansugo. Baksa baksa omo hai khe bo wansuknai tongo o duniya o. Romance rok hai. Example nama sa omo kisisa. Baksa baksa wansugo leader hwnkha hinkhe bwskwi patla, bwkhwnai blonde, tei bongni mokol blue color, omo hai quality hwnkha hinkhe se leader wngwi mano hinwi wansugo haidi romance rok. Romance rokni itihas chwng sai mano belai uanamasingcha tei kotor. Pura duniya no borok se chalogo ek somoyo. Borok thangwi nai Greek ko borok attack khai phuru. Borok destroy khlai liya Greek ni je kotor kotor philosopher rokni boi rokno borok aborokno narwkha. Narwgwi nai borok a thinking, Greek thinking, scholars rokni, Greek rokni borok narwgwi nai, bongni library no save khainai, borokni wansukma borok changes tubukha, amai khlainai. Hwnkhe tini Romans Empire je tongmani, abono kebo oino desh rok thangwi nai nosto khaiya, borok niji se nosto khaisio last o. Borok niji se nosto khainai, immoral life tongwi nai, nosto wngwi nai, bakjagwi thangbai kha chikon chikon wngwi. Abo tabuk European desh wngmani. Borok tamo wansukha leader ni kaisa good quality wngkha hinkhe mokol blue color wngna nango, bwkhwnai blonde wngna nango, bwskwi patla wngna nango. Hinkhe jephru Africa o borok discover khlaikha, borok kosom, bwkhwnai curly, mokol kosom, bwsa kosom, ha? Amo hai quality borok jephru nukha borok. Borok wansukha morok third class borok, morok leadership ni quality ni borok ya, morok no chwng slave swnamnai. Chini nogo samung khainai borok swnamnai, chini labour swnamjinai, hinwi se borok no twlang thang bwle, borok leader ya hai ta. Tini same ama haino a philosophy India o tongo. Tamni hwnkhe British rok bo Roman Empire ni borok no. Tam wansuk bongni political leader rokni wansukmano alka. Borok wansugo power bahai khe, nijini power bahai khe tongnai, ang bahai khe MLA wng tongnai, ang bahai khe hai minister chai tongnai, ang bahai khe MP wngnai, ang bahai khe ubo wngnai. Abo se bongni hopung sakung wansugo. Bahai khlainai borokno karwi tlangnai abo wansukya. Kaham leader ni sign wngkha next generation no bahai khlainai, ang empower khlainai. Abo se kaham leader ni sign. Purpose. Purpose tamba tabuk bubagrani. Bini purpose wngkha bo Greater Tipraland nango. Abo se purpose ble. Bo CEM o chai tongsinai abo bini purpose ble. Vision. Chini Tiprasa rok tabuk tam interest tamba chini. Greater Tipraland abo mai vote rwkha. Community ni bagwi passionate borok ble bubagra ba. Abo tei bwswk phunuk sinai bo hinwi bo. Community ni bagwi hinwi phunukma se ble mo bo. Ani personal individual ang power nangya. Ang empower se khlainai. Abo hinma se ble mo bo. Empower others. Tini nwng TPF khai tongo. Khwna nini organization nwng jodi tisai tlangya hwnkhe bai thanani tam tong ba? Nwng simi no president wng tong sinai, ang simi no president wng tong sinai hwnkhe ba abo nwng power hamjakma se, power hungry. Tini bubagra, tini Sir Purno Chandra Jamatia no empower kha. It's a sign of a good quality. Tini Tripura hani bororok study IQ o tangwi pori tong sai naman. Tamni hwnkhe India o ma hai leader kwrwi kho. World o ma hai leader kwrwi kho tabuk. Community ni bagwi uansuknai, sacrifice khainai, tei buino empower khainai. Thoughts. Omo wngkha Roman Empire ni thoughts ya. Omo wngkha kaisa good quality leader ni thoughts ble. Alkha. Tini nwng kisisa side khlaijagwi tongmani karon wngkha nai, ang nono sano, kubui kubui sai rwsini. Tamni hwnkhe bubagrani kaisa bini tam sanai tongo. Kotor uansukmani, hamjakmani bango. Borok chini borokni bagwi nai. Aboni bagwi se ang tini sana naima hinkhe o issue omo wngkha kaham. CEM oino borokno khlai rimani abo wngkha kaham sign se. Tini ang saimano bubagra bo aswk bosor bo khlai tonglak, leadership o tonglak. Aboni bagwi bo empower khlai tongma se. Tini bo kwrwi hwnkhe Sir Purno Chandra Jamatia song borok bo handle khlai manai jak. Abo se ble. Hwnkhe abo, it's not an issue, it's a sign of a good sign of a leader. Hambai.